Saludos amigos del Team Red Snapper. Saludos a Porfirio, Capitán Murillo, ya tú sabes. Tommy. ¿Cómo se llama el otro? C4 Feature. Anthony, Quitán, Chino. Tú sabes, empezando la mañana. Llegas a pescar a las 10 de la mañana y pescas 2 horas. Y empieza a llover a las 12 del día. Toda la tarde lloviendo. Bueno, fueron solamente 2 horas de pesca. Así que esto fue lo que se logró capturar. Saludos a todos. Así es, en la pesca no hay nada escrito. Stars rise, claim